bo gdyby nie było tej nazwy, pamięć ginie. A w tej chwili nazwa tego sklepu, Znachor, trzyma tą tradycję jeszcze bielską. Tak jak ktoś powie, a co to? Film nagrać to jest łatwa sprawa, niestety nie. To jest bardzo dużo godzin ciężkiej naprawdę pracy. To, czym się zajmuję, jest tym, co daje mi satysfakcję. To jest spełnienie, a to daje spokój. Dobra, dam radę, okej. Cześć, tu Dasza. I Bartek. Witamy w ostatnim odcinku naszego podcastu. Bielsk Podlaski, choć z pozoru niewielki, kryje w sobie więcej filmowych historii niż moglibyście się spodziewać. Za kilka dni ulice naszego miasta będziemy oglądać w telewizji, a wszystko za sprawą filmu w reżyserii Jerzego Hoffmana. Znachor to opowieść o człowieku, który utracił wszystko. Rodzinę, pamięć, dawną pozycję i znalazł nowe życie wśród prostych ludzi na wsi. Choć w samym filmie plany są raczej miejskie. Starsi mieszkańcy Bielska do dziś jeszcze pamiętają te kilka dni w centrum miasta. Były dyrektor Domu Kultury, Sergiusz Łukaszuk, bez problemu wskazuje na te ulice, które można rozpoznać w filmie. Czyli to tam trochę ratusza widać, to może? O, to jest Sienkiewicza, tak? Ulice. Ale tu widzę asfalt chyba. O, tu już jest żwirówka. Na tym asfalcie żwiru wiem, że nawozili. No, czyli wystrój ten sam, to samo obicie drewniane tego sklepiku. Drzwi też, tylko że teraz krata jest. Ja pracowałem w Domu Kultury. Ekipa, która nagrywała Znachora, miała siedzibę swoją w Domu Kultury. Nawet im tam telefon zainstalowali, telekomunikację, zainstalowali telefon i oni w jednej z sal korzystali po prostu z tej sali, tam robili manikurę, tak, tam tych swoich aktorów, dymno szczególnie, nie? Więc ja tylko pewne rzeczy tu pamiętam, że tutaj na tej ulicy to wysypane było żwirem. Przywieźli piasku czy żwiru po to, żeby ten asfalt przykryć, bo ten Tomasz Stoczinger motorem jeździł, tak żeby się kurzyło, żeby to było widać, że on motorem jedzie. Także to pamiętam. Z boku oglądałem i on tutaj stawiał motor po prostu, i tam odwiedzał Annę. Mieszkańcy Bielska, jak gdyby film grają, Znachora, coś tam takiego się dzieje w Bielsku. Ważna sprawa. Potem jak była już premiera, ale nie wiem, czy była premiera w Domu Kultury, raczej nie było chyba. Jak się ukazał film już, nie wiem, najpierw chyba gdzieś tam w kinach to się pojawiło. Także ci, co obejrzeli, to tak Bielsku akcja się toczyła. To coś było takiego ważnego dla Bielska. Niektórzy, jak Walentyna Waszczuk, nawet przychodzili z dziećmi na plan filmowy. Jak się dowiedziałam, że nagrywają Znachora koło ratusza, to ja wtedy, akurat chyba były wakacje, bo ja pamiętam z obu synami. Jeszcze Marek był mały, bo w którym to było roku? Marek 74, to może miał 4 lata, 5. I poszliśmy pod ratusz. I tutaj patrzę, asfalt zdarty, tylko bruk został z tej strony, co się wejście teraz do tego muzeum, do ratusza. To była karczma normalnie, zadaszenie i tam pracował ten ojciec z synem i widziałam, jak jeden z aktorów szedł z tą butelką piany, to też myśmy obserwowali, jak potem miałam tę scenę, ja mówię, ja tu ostalam. Oglądałam tę scenę. A tu gęsi chodzą, pamiętam, i fury stali, też oprócz tej karczmy stali fury, tam na nim byli kapusta tam sprzedawali jakby. I ta Marysia jak siedziała w tym sklepiku i tam te koronki to przez okno myśmy patrzyli, jak ona to... Mnie się to bardzo podobało, mało tego. Ona szła, pamiętam, tutaj, a tutaj kamera jechała na takich torach i nagrywali ją. A tu wyszła cytrynka, pamiętam, co teraz będzie muzeum.
gdzieś tam będę robić właśnie znachora w tym domu takim drewnianym, to ona tam stała, pamiętam. To chyba ze 4 dni chodziłam tutaj, żeby... Potem sobie każdy oglądający już dopowiadał, że to jest przy ratuszu ten sklepik, i teraz zresztą ta nazwa Znachor, ona dużo dla młodego pokolenia daje, bo gdyby nie było tej nazwy, pamięć ginie. A w tej chwili nazwa tego sklepu, Znachor, ten napis, on po prostu jak gdyby trzyma tą tradycję jeszcze bielską. Ja nie wiem, może już kilkanaście razy oglądałem i za każdym razem te emocje przychodzą, takie przeżycia. Mówię, że ona płacze. Dzień dobry, chodźcie. Znachor poniekąd zainspirował bielskiego reżysera Marka Włodzimirowa do nakręcenia kontynuacji. Kilka lat temu powstał film Wnyki, który nawiązuje do świątecznego klasyku. Projekt Wnyki to był chyba taki największy społeczny, filmowy projekt, który realizowałem. To był 2016 rok. Jak wspominam, to było jak przelecenie się F-16 w momencie, kiedy raz siedziało się tylko w Syrence. Wnyki to był taki projekt, gdzie w momencie, gdy w mieście Bielsk-Podlaski pojawił się tak zwany budżet partycypacyjny, pojawiła się możliwość, aby do realizacji mogły przystąpić tak zwane projekty miękkie. I z przyjaciółmi pomyślałem sobie, no to zgłośmy film. A jeśli film w Bielsku-Podlaskim, taki, który chcieliby zobaczyć mieszkańcy, no to cóż innego, jak nie coś związanego ze Znachorem. Znachor, czyli film Hoffmana, który jest w mieście Bielsk-Podlaski, no ma taki status kultowego filmu. Mieszkańcy się z tym identyfikują. Więc naszym pomysłem było zrobienie kontynuacji Znachora, która to nazywała się Wnykami. I to był taki projekt, który to rzadko się zdarza. W zasadzie to chyba nawet w moim życiu raz się tylko zdarzył taki projekt, który w momencie, gdy mówisz o nim komuś, o koncepcji, o pomyśle, jest tak nośny, że zaczyna działać jak taka kula śnieżna. Że nagle projekt zaczyna się rozrastać do rozmiarów, o których nawet nie marzyłeś, nie myślałeś. Te marzenia fajne, ale proces realizacji projektu, który rozwinął się do takich ogromnych rozmiarów, no to było nie lada zadanie. Ale przeszliśmy przez to, stworzyliśmy projekt. Myślę, że był to wielki sukces, aczkolwiek myślę, że część ludzi, którzy interesowali się tym projektem, myśleli, że o wiele, wiele dalej ten film zajdzie i no, że pewnie myśleli, że będzie w całej Polsce w kinach pokazywany. No niestety my jesteśmy amatorami i do tego nie doszło, aczkolwiek tak jak mówię, projekt był najlepszy, jak potrafiliśmy zrobić i myślę, że był wielkim sukcesem. To zapraszam Was do swojej cyfrowej jaskini i tam pokażę Wam kilka rzeczy. Bo wiecie, ja tutaj oprócz tej kultury robię propagandę sukcesu, za którą się dobrze płaci. I propaganda sukcesu to jest, wiecie, takie, że ma być bardzo szybko i bardzo kolorowo i bardzo fajnie i wszystko jest tak, nie? Także na co dzień takie rzeczy. Zobaczę, co mam na archiwalnym dysku. Może coś Wam uruchomię. Filmowcy nie mają określonych godzin pracy. W zasadzie pracują bardzo intensywnie albo nie pracują wcale. To są takie momenty, gdzie jeśli pracuje się nad projektem, to jest praca non-stop. Tego nie da się tak 8:15 i zapomnieć, tylko to cały czas jest w głowie. Ten proces myślowy cały czas się toczy. No w momencie, kiedy projekt jest zakończony, no to możemy zupełnie niczym się nie zajmować. Ja to lubię, fajne to jest. Aczkolwiek nie każdemu pasuje taki model, który w zasadzie nie wiesz, co będzie za miesiąc.
jakieś o nagranie z filmu o Nadziei Artymowicz, nie? No to można. To może ja zacznę, prowadzę co? Tak, ja po swojemu rozumiem. Ale nie говорю. Rozumiem, tak, Dobra. ja rozumiem, ale nie Dobra. mówię. Znaczy ja mówię, ale ja mówię po swojemu. Jasne. Podwójnie po swojemu. Da, ходити. To już w ogóle. Добре. Був. Z racji tego, że mieszkam tutaj na Podlasiu, moje prace bardzo często dotyczą regionu. Jednym z takich projektów jest cykl filmów o ludziach zasłużonych dla kultury białoruskiej. Powstało dotychczas 7 lub 8 filmów o różnych osobistościach, których wkład w kulturę i rozwój jest niebagatelny. Na początku ten projekt, jak Radek Dąbrowski przyszedł do mnie i powiedział: słuchaj, zróbmy taki cykl, to tak myślę sobie, kurde no, znowu będziemy robili film o jakichś dziadkach podlaskich. I tak na początku byłem sceptyczny, ale z czasem, z wiekiem, z upływem lat zrozumiałem, że pokazywanie takich osobistości, które dzisiaj są, a jutro, których może nie być, ma sens, bo jest to unikalny zapis pokazujący te osoby i niestety po iluś tam latach widzę, że to się sprawdza, że część osób, które są na naszych filmach, po prostu nie ma i te filmy są praktycznie jedynym zapisem o nich, no to ma wartość. O, ten film. To jest film, który jest bardzo blisko mojego serca. To jest jeden z nielicznych filmów, który wiedziałem, jak chcę zrobić od początku do końca. To jest film o rzece, która przepływa przez Bielsk Podlaski. To nasza ziemia. Jakieś 20 000 lat temu. Jest zimno i lodowato. Trochę później zrobi się cieplej. Te trzeszczenie to dźwięk ustępującego lodowca jakieś 15 000 lat temu. Skąd pomysł na stworzenie festiwalu filmowego w takim mieście jak Bielsk? Czy nie było obaw, że nie będzie chętnych, że jakoś projekt się nie uda? I w ogóle na czym polega? W momencie, gdy sonda Voyager 1 w latach 90. opuszczała nasz Układ Słoneczny, zapytano naukowców, jakie zdjęcie jeszcze przed opuszczeniem Układu Słonecznego powinna zrobić. Powiedziano, niech zrobi zdjęcie naszej planecie. I to zdjęcie to jest taka malutka niebieska kropeczka, a dookoła nie ma nic. Jest czarno. I to jest takie symboliczne zdjęcie, które pokazuje, czym tak naprawdę jesteśmy. Jesteśmy pyłem, jedną kropką w wielkiej przestrzeni niczego. I to zdjęcie mnie zainspirowało do tego, aby mówić o naszej planecie, o nas, o naszym świecie. I wokół tej koncepcji zbudowałem cały program festiwalu. Festiwal filmowy to jest taka przestrzeń, to jest taka koncepcja, która skupia ludzi, zaprasza ludzi, daje coś tym ludziom, a ludzie, którzy są skupieni wokół kina, no to chyba nie ma czego życzyć sobie lepszego. Po prostu społeczność, która jest skupiona wokół jakiejś inicjatywy, to myślę, że to jest marzenie każdego animatora kultury, którym chcąc nie chcąc jednak jestem. Festiwal miał już 5 edycji i myślę, że staje się takim punktem, który już ludzie zaczynają rozpoznawać i jest to też punkt, który coś mówi. A mówi o tym, jak wspaniałą rzeczą jest życie na naszej planecie. Festiwal dotyczy spraw ogólnoplanetarnych. To nie jest festiwal science fiction, to nie jest festiwal filmów przyrodniczych, to nie jest festiwal podlaski, to jest festiwal o problemach naszego świata, nas jako cywilizacji. Jest tu miejsce dla podlaskich twórców, których często zapraszam na rozmowy, ale nie jest to festiwal skupiony na Podlasiu. To jest
koncepcja mówiąca o naszym świecie ogólnie. A jest pan spełniony w tym, co pan robi, czy jeszcze pan czuje, że musi coś odkryć, nagrać? Jestem spełniony, jestem szczęśliwy, że robię to, co robię, ale dalej będę to robił. Myślę, że ciekawe rzeczy jeszcze przede mną, dużo ciekawych spotkań, dużo odkryć, ale jak będzie, zobaczymy. Spełnienie mam tego typu, że po prostu wiem, że to, czym się zajmuję, jest tym, co daje mi satysfakcję. To jest spełnienie, a to daje spokój. I w takim wieku przed 50 nie mam czegoś takiego, że 50 lat, trzeba by się czymś zająć, bo coś tam w środku gdzieś jest ciągle, że mnie swędzi i nie mogę się podrapać. Nie, spokój. To daje spokój. No i jest to satysfakcja, chociaż zajmowanie się robieniem filmów w najróżniejszej postaci jest trudne. Było trudne. To jest proces wymagający, tego ciężko policzyć. No, jakbym, myślę, 30 lat temu zaczął sprzedawać żwir i do dzisiaj go sprzedawał, no to inny samochód by tutaj na parkingu stał i ten parking by jakoś wyglądał. Ale parking to nie wszystko. Pierwszą osobą, która szerzej zaczęła nagrywać Podlasie, jest Tamara Sołoniewicz. Współpracę z pochodzącą z Narewki reżyserką jeszcze do dziś pamiętają uczestniczki bielskich Wasiloczków, Walentyna Waszczuk i Helena Sakowicz. Choć minęło już prawie pół wieku, swój udział pamiętają, jakby to było wczoraj. Właśnie mam takie zdjęcie, jak tu jedziemy tą furą, i tu młody siedzi. Bo tutaj to jeszcze śpiewamy na weselu, bo tutaj to jest takie w kronice, a tego akurat nie ma, Tu ja na wiem furze swoje jak dwa. jadą i orkiestra gra. No, No tu akurat początku samego nie ma. To, co było pierwsze właśnie w cerkwi. Tego nie ma akurat. I nie ma tej sceny, zabawy, gdzie właśnie tam ulotki przyniósł, tam właśnie rozdawał, a to było zakazane. No i później właśnie ktoś powiadomił policję, że rozdawane są ulotki. No i przyjechała policja i tam jedna z pań zaczęła krzyczeć, że policja, no i każdy się chował. To właśnie tą zabawę też tak przeżyłam, po prostu tak jakbym sama żyła w tamtych czasach. Tu jest akurat wszystko o tym odjeździe młodego, to już końcówka filmu. A jak Halina zaczęła o zabawie, więc pojechaliśmy do miejscowości Luka, która potem została zalana już na ten, jak to się nazywa, na zalew Siemianówka, czy jak, to już tam była wioska i potem już jej nie było. To my jeszcze w tej szkole zdążyliśmy zrobić zabawę na ten film. Chyba pierwszy raz, no, jak my pojechaliśmy, to było na 7 października, jak gdzieś pamiętam, było Tekli. No i to tam w Narewce, w cerkwi się odprawiało właśnie, no i to tak całym chórem pojechaliśmy. No może nie wszyscy, bo kto mógł, to pojechał, kto nie mógł, to niestety. No ale większość nas była właśnie. I tak, no wtedy zaczęliśmy występować. Wszyscy pracowaliśmy Tak. i trzeba było nawet zaświadczenie brać. Jak ja pracowałam w Urzędzie Skarbowym, to zaświadczenie musiał dać nie BTSK, nie pamiętam, albo Urząd Miasta, albo jeszcze partia, komitet powiatowy. Ja nie wiem, ktoś dawał zaświadczenie, żeby taką osobę puścić na nagranie filmu, bo ona śpiewa w chórze Wasiloczki. A Wasiloczki biorą udział w tym kresowej balladzie. Zadowoleni byliśmy, no bo mało, że śpiewamy, to jeszcze nas do filmu zaangażowano. No to wiecie, jak to jest. I każdy już przeżywał to po swojemu. Jak wtedy nagrywaliśmy w cerkwi, to zdaje się w szkole. Przebieraliśmy się. Tak. W szkole, tak. W szkole właśnie. W Narewce. Nie, ale Czy w nie w szkole. Siemianówce? Nie w szkole, a przebieraliśmy się przed cerkwią. Był samochód taki duży stał i tam pani Tamara Sołoniewicz właśnie mówi, proszę. Ale Halinka, to nie byłam w Narewce, tylko w Siemianówce. W Siemianówce. No, to powiedziałeś Aj. w Narewce. Aj. W Siemianówce. W Siemianówce, w Tak, Siemianówce. To Siemianówka i Tak, teraz tak, jest tak. ta cerkiew. Tak, tak, A tak. obok to była szkoła, no i Tak. samochód, tak jak ty mówisz. Tak, i właśnie
Otworzyli samochód duży, ciężarowy i każdy sobie wybierał ubrania, jakie chciał. Nie było to takie łatwe absolutnie. Ale swoje chustki musieliśmy mieć. A że chustki, zawiązywać tak, ale i- takie i ubrania stragany. już, no to rzeczywiście, ja pamiętam, jak to i to nie pasuje, i to nie pasuje, wszystko za dużo. Ja byłam, to nie teraz, że ja jestem taka, byłam szczuplusieńka, jak nie wiadomo, i weź dobierz. No super było. A też jeździliśmy, a było tak raz, że pojechaliśmy, to wtedy ciebie nie było, ale byłaś, tylko Waldek twój był, to pamiętam, zajechaliśmy i nie było nagrania, bo pogoda była nieodpowiednia. To zajechaliśmy, posiedzieliśmy parę godzin, no i wróciliśmy z tym. To dobrze, że ja nie byłam. No. Panie wspomniały, że pani Tamara was zaprowadziła do tego wielkiego pojazdu, w którym się panie przebierały. Czy taki miała bezpośredni kontakt z państwem? Większy? Ja kojarzę taką sytuację, że w Prytwory tam ta panna młoda siedziała, coś tam jej słabo w cerkwi, w tej Szumianówce. Jej słabo się zrobiło, no to ona tam przeżywała bardzo, żeby ona choć tam nie zemdlała. A tak to no rozmawiała, żeby to było na luzie w cerkwi. Mówi, zachowujcie się tak jak w cerkwi, normalnie. Chodzicie, świeczki stawicie, tam śpiewacie, jak śpiewali Wieruj czy Ocze Nasze, bo to była normalna liturgia. Normalna, tak. Z hajnówki Chór był śpiewał. ten chór i my na normalnej liturgii tam podchodzili, stawiali świeczki, a potem szliśmy dookoła cerkwi z procesji, a to nieśliśmy te ikony i pod Ewangelię. Mówi, zachowujcie się tak normalnie, jakby tego, żeby to nie wyglądało, że wy to gracie specjalnie. No staraliśmy się, także miała kontakt. Bardzo ją lubiliśmy, bardzo taka była kontaktowa. Nie to, że taka, że jako reżyser i nic nie tego. Tylko powiedziała, że my będziemy, a wszystko opowiadała, jak i co, jak mamy to robić, pamiętam. No, naprawdę kontakt był bardzo dobry z nią. Czy utożsamiały się panie, bo mamy tu dwie panie, z tematyką, która została zawarta w filmie Tamary Sołniewicz? Przeżywaliśmy to wesele, tą całą sytuację, treść filmu normalnie przeżywaliśmy. Żalowaliśmy i tej młodej, i tego młodego. Ale ja to szczególnie, jak na wesele było nagrywane, jak młodego odprowadzaliśmy do ślubu, to wtedy najbardziej przeżywałam. Dla mnie to było jak normalne wiejskie wesele. I śpiewaliśmy to, co umiemy. No i jeszcze pamiętam, pani Tamara dla odwagi mówi, tam woda była nalana, a ona mówi, ja tobie troszeczkę może podleję dla lewki, to może będziesz miał odwagę do młodego. No pamiętam, ja to wtedy, aż się płakać chciało na tym. Szczególnie pamiętam tę scenę wesela. Dla mnie to było bardzo fajne przeżycie. Sergiusz Łukaszuk, ówczesny dyrektor Bielskiego Domu Kultury, poza pracą zawodową był akompaniatorem, a następnie dyrygentem chóru pieśni Wasiloczki z Bielska Podlaskiego. W jego wspomnieniach los filmu od początku nie był łatwy. Problemów było szereg, z panią reżyser rozmawialiśmy. Tam były czasem straszne rzeczy, bo tak pozornie nam nie wiadomo, ale ja zakulisowe sprawy to znam, jeśli chodzi o balladę kresową. To było nagrywane w 1981 roku, jak gdzieś tam wyczytałem, przypomniałem sobie w internecie. W 1982 była premiera. Cenzura ten scenariusz tak obcięła, że tylko kręgosłup został. I pani Tamara trochę narzekała, mówi, tu dużo fajnych rzeczy było w scenariuszu, ale po prostu obcięli, kazali, tego nie można. No bo kiedyś była taka cenzura, że to można, tego nie można. Więc poobcinano. Poza tym język to był taki, że ci aktorzy, a to wasi starsi koledzy z liceum, Elżbieta Rajewska, Bogusia Karczewska, po prostu mowa była taka. W zdaniu jedno słowo polskie, jedno białoruskie. Na przykład ten Wasia do tej Elżbiety, no to jak ona tam filmowe miała imię, już nie pamiętam. Mówi tak, ja ciebie bardzo mocno kocham. Czyli tak, jedno polskie słowo, jedno po białorusku. Ale kazano nam w ogóle dla chóru śpiewać piosenki w języku literackim białoruskim. Mieliśmy niektóre piosenki po swojemu, tutaj w mowie tutaj podlaskiej, ale kazali nam to wszystko po białorusku w języku literackim. Bo nawet jak taka scena jest, gdzie do ślubu wyjeżdżają i chór śpiewał taką piosenkę kłaniaj się Wasiunia swemu baćkowi, materi, tak po swojemu, nie? To nam kazali mówić, kłaniaj się baćcy, maciery, no dziwolągi kazano nam śpiewać. No my śpiewaliśmy, no bo inaczej nie można było. Problemów Tamara Sołniewicz miała co niemiara.
ci realizatorzy, obsługa techniczna od świateł i innych, tam na planie w pewnym momencie zbuntowali się, dlatego że chór rozmawiali po swojemu, no bo to są wszystkie osoby tutaj pochodzenia białoruskiego, tak jak rozmawiali w domu, po swojemu rozmawiali, a tam się, dlaczego rozmawiacie po swojemu, dlaczego po polsku nie rozmawiacie? Ktoś tam mówi, że no ja tak rozmawiam od dziecka i oni się zbuntowali, po prostu my nie będziemy tutaj was nagrywać, no bo wy jesteście nie wiadomo kim. Nie, straszny był problem, więc Tamara Soloniewicz na szczęście, albo na nieszczęście, no nie na szczęście, znała szefa, taki komendant od spraw bezpieczeństwa, nie wiem. Więc zrobiła spotkanie i prosiła go, żeby on zainterweniował. On osobiście pojechał tam i tych buntowników powiedział, macie nagrywać. I oni dalej nagrywali. No bo nie będziemy nagrywać, bo wy rozmawiacie w jakimś języku, nie wiadomo jakim. Pokazywane było, że takie było grono, że nikt... To najpierw, Halina. No najpierw, było. no ja mówię o pierwszym. Potem było i w telewizji. Tak, ale ja mówię o pierwszym balu. Było najpierw pokazane w Hajnówce, to tam taka ścisłe grono było. Jakiś czas bo to nie pozwalali było. w ogóle tego filmu Zakazane, nie tak. pozwalali parę lat Tak, pokazywać. mówię, tak. I u nas w Bielsku też byliśmy powiadomieni, Łukaszuk nas powiadamiał, że będzie właśnie wyświetlany ten film. No i też grupa była taka zamknięta, że nie każdy mógł wejść, a później już było wyświetlane tu i w telewizji. Było mówione, że Tamara będzie nagrywać 3-częściowy, tak zwany tryptyk narwiański miał być. Bo to miało 3 być. części tego filmu. Znaczy była pierwsza część, potem jeszcze dalej miała nagrywać, jak tam oni żyli, czy coś tam. Ale niestety tego nie pozwalali najpierw, tak jak Halina mówi, pokazywać jakiś czas. No nie wiem, że... A potem dopiero jakoś ona wywalczyła, że zaczęli pokazywać. No, tak, było schowane gdzieś tam leżało. Domu kultury tylko dla grona takiego swojego. A potem, no to już mówię, i w telewizji, chyba ja mam nawet... W telewizji było na pewno nie jeden raz. Ja mam też płytkę właśnie, ale powiem, że jak w telewizji też ten film wyświetlano, to powiem szczerze, tak siedziałam i z takim... i teraz jak mówię, to mi normalnie aż mrówki dosłownie od głowy do stóp przechodzą. Przygoda emocje to tak. super przygoda. Także na pewno chciałoby się jeszcze, a ten tryptyk, to ja myślę, że to może, nie wiem dokładnie, ale tak, bo to było jakby styk 3 kultur. Białorusini, katolicy i Tatarzy. Bo to tak było nagrywane. Katolicki jakiś tam krzyż wyświęcany. Było, bo były trzciny. Było, bo Wieśka mówiła, że byli w Bochonikach. To było też na tatarskich tych ziemiach właśnie. Było tam, gdzie ta nauczycielka, to było, że została kumą. Przecież katoliczka została kumą u tych właśnie, jak urodziło się dziecko u prawosławnych. No to także to było styk 3 kultur właśnie. No tak. Przed nami trochę więcej czasu wolnego, więc jeżeli jeszcze nie udało wam się obejrzeć filmów z Bielskiem w tle, to idealna okazja, by to nadrobić. A nasza ekipa Iga, Marysia, Wiktor, Marysia, Dasza i Bartek już się żegna i życzymy wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Dziękujemy i do usłyszenia. Ten podcast powstał w ramach projektu Warsztaty Tworzenia Podcastów Geta My, Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Młodzieży uczącej się języka białoruskiego ABBA w partnerstwie z Polskim Radiem Białystok. Projekt jest finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.